Bueno, chicos, tenemos algo. Bueno, primero le mostraré la cosa de mi hermana. Esto le compré a mi hermana. Le compré un gato. Le compré este. Es un gato peluche. Y yo me compré algo. ¿Están listos para verlo? 3, 2, 1. Mira lo que me compré. Es un Nick de Zootopia. Es un Nick de Zootopia. Es Nick de Zootopia, chicos. Aquí tenemos al gatito. No sé de qué película así. Miren ese gatito negrito. Miren. Nick de Zootopia. Miren. Lo vamos a colgar para que lo puedan ver un poquito mejor. Y no lo tengo que sostener. Ay. Nick. Ahí está. Ay, es que lo cuelgo porque pues aquí tengo para colgar. Y parece un perro. Vamos a buscar algo. Porque nuestro baño huele horrible. Así que hay que buscar un chichi para que huela más rico. Mami, acá no está el chichi turquesa. Esa es la pieza de la bruja. No vaya más, no quiero sino que salga en el video, pero porque le grabé a mi Nikki. Ahora vamos a colocar ahí. Producción. Tengo uno que me... Ya. Aquí tenemos a Nick. Mira, así se ve por atrás. Bueno, producción. Tomen ustedes. Y tomen. Ahí. ¿Ya vieron? Ay, no sé. No. Un poquito. Ya está. Bueno. Vamos a mostrarles el gato por atrás que me olvidé. Perdón si puede decirlo. ¡Nick, quitada de tu oreja! ¡Buena! Volvemos a mi pieza. Así se ve el... esperen. Así se ve el gato por atrás, la cola. Y... Adiós, chicos. Le manda un adiós, Nick. Adiós, chicos.